好，今日咧 MStudy 想講咧2016年嘅 Question 1同2。咁你見到呢度咧，首先有個cell membrane，OK？咁同我記唔記得呢個 cell membrane 嘅 model 叫咩名啊？OK， 佢叫 Fluid Mosaic Model。OK， 咁喺呢個 Fluid Mosaic Model 裏邊咧，你見到有兩個 property 嘅，第一個咧就係fluidity 啦，即係流動性啦。第二個咧係 mosaic， 咁啊鑲嵌咯。咁你見呢幅圖啦，第一樣嘢你見到嘅 fluid 即係 fluidity 就原因咧係因為有呢啲咁嘅 phospholipid。OK， 咁啊兩個 layer of phospholipid 咧就形成一個叫做 phospholipid bilayer 啦。OK， 咁呢個 phospholipid bilayer 可以 laterally move 嘅。咁所以你睇第一題咧，佢問你究竟邊一個 molecule 會導致細胞膜有 fluidity 有個流動性？原因咧就因為有呢啲咁嘅 phospholipid bilayer 啦。OK， 咁至於 W 同 X 係咩嚟嘅咧？咁 W 同 X 咧係一啲 protein 啦。咁呢啲 protein 咧就鑲嵌咗喺呢個 phospholipid bilayer 之間。OK， 我哋叫做鑲嵌啦，得唔得？咁所以咧牽涉 fluidity 嘅就因為有邊一個啊？答案係 C 啦，有 molecule Y 啦，有啲 phospholipid molecule 啦。咁啊，如果大家記得嘅話咧，細胞膜嘅 fluidity 最尾即係有流動性啦，咁最尾令到細胞膜咧可以 flexible 啦。OK， 令到細胞膜咧有彈性啦。OK， 好，咁我哋再睇落去下邊第二題，佢問你如果個細胞膜係擺咗喺小腸，咁吸呢個 amino acid 氨基酸應該穿過邊一個 molecule 咧？亦都係4個選擇俾你嘅。咁同學如果記得咧 ，MStudy 講好多次。OK， 首先認下 amino acid 究竟係 polar 定 non-polar 先。amino acid 咧係 polar 嘅 molecule， 咁所以佢只會穿過呢啲咁嘅 protein。OK， 可能係 carrier protein 啦，亦都可能係咧 channel protein 啦。而呢啲咁嘅 amino acid 咧就唔能夠穿過呢個 phospholipid bilayer 啦。點解咧？原因咧，因為呢個 phospholipid bilayer 嘅呢啲位，我哋叫做咧 hydrophobic tail、water hating 嘅疏水嘅。OK， 會將啲 polar molecule 咧隔住嘅。OK， 呢啲 polar molecule 咧穿過唔到呢個咁嘅 hydrophobic tail of phospholipid bilayer。OK， 佢哋只可以咧啲 polar molecule， 即係包括 amino acid 咧，只可以穿過啲 carrier protein 或者 channel protein。OK， 咁所以呢題答案應該係邊個啊？會唔會 W 啊 ？W 鑲嵌咗喺度，你見唔到有 channel 喎，或者見唔到一個 carrier 嘅 position 咧，有個窿咧俾佢過，所以答案應該係咧 X。OK， 答案應該 B 啦 ，molecule X 係一個 carrier protein。OK， 或者你可以 treat as 一個 channel protein， 得唔得？